Цӕгат Ирыстоны национ библиотекӕйы байгом Гӕздӕнты Гайтойы номыл фыццаг мультикультурон фестивалы кӕронбӕттӕнмӕ литературон къуыри. Мадзалы фӕлгӕты цалдӕр мӕйы дӕргъы бӕрӕггонд цыдысты, уырыссаг ӕвзагыл чи фыссы, уыдоны хсӕн хуыздӕр поэттӕ, прозаиктӕ ӕмӕ ма музыканттӕ. Ӕдӕппӕтӕй мадзалы бацархайыны курдиат интернеты тыгъдады руаджы балӕвӕрдтой Цӕгат Кавказ ӕмӕ Мӕскуыйӕ 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 30 рахызт финалмӕ. Мӕхимӕ ӕркӕсын хъӕуы, хи равдисын, хъӕуы исты раттын, хъӕуы, цӕмӕй дӕ феной ӕмӕ дыл цӕст ӕрвӕрой, кӕд фыссӕджы фӕндагыл цӕуыс, уӕд фыссӕджы куыст у зын. Зындгонд фысджытӕ куыд Прилепин, иннӕтӕ кӕдон сты ацы конкурсы архайджытӕ, организатортӕ сӕ схонӕм, уыдон уыдоны цӕстӕй бакӕсын дӕ уацмыстӕм, аккаг сты ӕви не сты аккаг, хъӕуы сыл бакусын ӕви нӕ хъӕуы, истӕм уыцы ӕрдзӕй лӕвӕрд талант ӕви нӕй. Мадзалы фӕлгӕты архайджытӕ ӕмбӕлдысты зындгонд фысджытимӕ, архайдтой алыхуызон дӕсны равдыстыты. Литературон къуырийы кӕронмӕ къамисы уӕнгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр фысджытӕ, поэттӕ ӕмӕ музыкантты. Хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, республикӕйы фестиваль кӕй бацӕттӕ кодтой зындгонд фыссӕг Захар Прилепины курдиатмӕ гӕсгӕ. Зындгонд фыссӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕрыгон курдиӕттӕн ис се сфӕлдыстад адӕмы хсӕнмӕ хӕссын ӕмӕ парахат кӕнын. Йӕ нысан у Цӕгат Кавказы ӕрыгон фӕсивӕдӕй чи фыссы, поэзия, проза, уыдоны сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын фылдӕр фадат цӕмӕй уа сӕ сӕ куыстытӕ Уӕрӕсейы цӕмӕй апарахат уой ӕмӕ сӕ фылдӕр базоной, йӕ сӕйрагдӕр хъуыды уый мидӕг у.